Yan, nakasampa na mga lod. Hop! Tama na. Tama na yan, sentro na yan. Toy, dahan-dahan lang ata ka, dahan-dahan lang. Toy, atras, sabay. Atras mo na, Toy. Okay. Sabay mo, sige. Lumalabas dito sa kabila. Okay. Okay. Lumalabas. Okay. Hop. Dito, guys, dito. Sige. Toy, dito pa. Yan. Hop, palalay mo lang, huwag mo hilahin. Hayaan mo siya. Okay. Nahila. Oh, ipet mo lang, ipet. Okay, tatahan lang. Okay. Hindi, okay na dito. Tama lang ha. Toy, ipet mo konti. Ipet. Mga lod, nakasampa na.